es-tu, ô Père? Alléluia. Alléluia. Mo salie le peuple de Dieu dans le nom de Jésus. Alléluia. Ce soir, les nou dir le Seigneur mersi. Mersi pou so parol. Mersi pou so bann linstriksion. Mersi pou so koreksion. Nou kone ki so parol li fer nou dibien. Sak mo, se pou nou bienfe. Aleluya. Ce soir, les nou dir le Seigneur mersi. Parski li enn privilez, enn gras, enn faver ki nou pe kapav tann so parol. Aleluya. O Papa, nou vinn ver twa ce soir. Nou le dir twa mersi pou to parol. To parol ki fer dibien. To parol ki akonpagne par lapwisans. To parol ki pa retourn ver twa san ki linn fer so lefe. Ce soir, nou dir twa mersi pou to parol, pou sak mo inspire. Le mo ki kapav sanz bann destine. Nou loue twa, nou beni twa, aleluya, de seki to parol pou stimil nou lafwa, aleluya, afin ki nou kapav resevwar le... Tu es digne de gloire, de tout honneur. Nous élevons ton nom au-dessus de toutes choses. Tu es digne de gloire, de tout honneur. Nous élevons ton nom au-dessus de toutes choses. Tu es Dieu, tu fais des choses merveilleuses, t'es incomparable. Tu es admirable, tu es grand, tu fais des choses puissantes, t'es incomparable. Tu es admirable. Tu es digne de gloire, de tout honneur, Jésus. Nous élevons ton nom au-dessus de toutes choses. Tu es digne de gloire, de tout honneur. Nous élevons ton nom au-dessus de toutes choses. Tu es Dieu, tu fais des choses merveilleuses, t'es incomparable. Tu es admirable, tu es grand, tu fais des choses puissantes, t'es incomparable. Tu es admirable, tu es Dieu, tu fais des choses merveilleuses, t'es incomparable, Jésus. Tu es admirable, tu es grand, tu fais des choses puissantes, t'es incomparable. Tu es admirable. Wi, Segner, aleluya. Wi, Segner, ki to enn Die ki gran, Papa. To enn Die ki azir dan nou faver, Papa Seles. To enn Die ki azir odela, Segner. Seswar, nou dan to prezans, Papa. Nou pe ador twa, nou pe loue twa, nou pe ekout to parol, Segner. Li vreman enn lazwa de seki nou pou dekouver seki to finn predestine pou nou, Papa. To enn Die de mirak. To enn Die ki merit tou loner, tou laglwar, Segner. Papa Seles, nou priye twa seswar pou ninport ki kikenn ki pou ekout sa mesaz la. ki pou ekout to parol, Papa. To parol, li vivan, to parol, li aktif dan nou lekor e dan nou lam. To parol, li la pou konvink nou, Segner. To parol, li la pou instrir nou, pou nou dibien. C'est la parole de Dieu qui est inspirée, Seigneur, ki pou fer boukou dibien se swar, Papa. To parol ki pou fer nou dekouver ki plan to ena pou sakenn de nou, Segner. Pe inport seki pe konekte se swar, Papa. Ninport ki kikenn, Segner, enn nouvo, enn nouvel, bann ansien, Segner, bann kikenn ki konn twa, Segner. Mo priye twa ki to laglwar li manifeste, to pwisans li manifeste. Mo priye twa, Segner, ki to parol li penetre dan zot lekor e dan zot lam. Wi, Segner, alelouya. Mersi pou to prezans, Papa. Mersi pou to prezans, Segner, alelouya. Mersi pou bann kikenn, Segner, alelouya, ki to parol li pou geri zot, alelouya. To parol li pou delivre zot. To parol li pou fer zot examinn zot mem, pou gete si zot dan lafwa e pou pran bann desizion, Papa. Alelouya. Mo remersie twa pou se swar, Segner. Mersi, Papa Seles. Kar to enn Die fidel e to enn Die merveye, admirab. Amen. Mo salie zot tou dan nom Zezi. Bienveni ankor enn fwa lor sa live la se swar. Mo remersie ou ki ou'nn trouv lokazion, ou ti kapav fer lezot kiksoz, me ou finn konekte afin ki ou ekout parol Bondie. Mo le salie bann nouvo, bann nouvel, bann fami, bann koleg, bann paster, bann lider, la famille de Dieu, le peuple de Dieu. Mo le remersie ou de tou leker ki ou kapav pe soutenir nou azordi dan se minister pou pres laparol de Die e ou pe ekoute. Mo le premierman, kom dabitid, pa par tradision, pou remersie Lesegner. Ah wi, pep de Die, mo bann frer, mo bann ser, si mo la devan ou, se zis par lagras Bondie. Mo pa ti merite. Kan mo kalkile kot mo ti ete, kouma mo ti viv dan lakrint, dan laper, me Die finn delivre mwa e permet mwa koz so parol. Akoz samem ki mo ena enn lasirans pou dir ou seki Bondie kapav fer dan nou lavi. Mo remersie sa Bondie la ki finn tir mwa dan teneb e finn permet mwa rant dan lalimier de Die. Mo le de tou mo leker osi remersie le paster Narsou, le prezidan, nou senior paster de set legliz, LVD de Curepipe, ki finn permet mwa full konfians pou mo kapav koz de laparol de Die. Mersi boukou, paster. Mo ti a kontan ki tou dimoun ki konekte se swar res ziska lafin. Parski Bondie pou, par so parol, pou montre ou ki li finn rezerve. E mo kapav dir ou davans, se bann gran kiksoz. Napa distrer. Si ou ant fami, napa distrer. Mo kone ou dan ou lakaz, ou dan ou salon, ou pa pe trouv ou. Me napa distrer, pep de Die. Napa distrer. Mo krwar ou finn trouve lor nou poster, Eklezias 3, verse 11. Si ou ena ou Labib, ouver ou Labib. Mo ti a kontan ki ou konpran sa parol la. 3 verse 11, li dir, "Il fait toutes choses bonnes en son temps." Me ou pou trouve ki lor nou poster, nou met, "Dieu fer tou kiksoz bel an son tan." Mo pou koz avek ou ki Bondie ena toultan bann bon kiksoz. Le plan de Dieu ki mwa avek ou, nou resevwar bann bonn soz. Dan bann lezot version ki extra top, li dir Bondie finn fer tou kiksoz bonn. Enn lot version, li dir Bondie finn fer tou kiksoz parfet. Alelouya. Mo pli kontan sa mo la, parfet. Kan Bondie finn fer kiksoz, li pa finn fer li lamwatie, lamwatie. Li pa koumans li e pa terminn li, me tou kiksoz li finn fer parfet dan so letan. Dan lot version, li dir nou, li finn fer tou kiksoz bel o bon moman. Mo ti a kontan ki la kot ou ete, kouma mo abitie fer, les nou dir ansam, Bondie, li fer tou kiksoz bel dan so letan. Enn parmi karakter de Dieu, enn parmi deryer lamour de Dieu, enn parmi aksion Bondie, se li anvi fer kiksoz bel, parfet dan nou lavi. Me na pa bliye, li dir dan so letan. Zot kone lerwa Salomon, bien inspire, li finn prezant o pep de Dieu. Li finn prezant, li finn amenn enn mesaz de la par de Dieu. E ki sa mesaz la? Bondie, li fer tou kiksoz bonn dan so letan. Dieu, li etabli sak evennman dan letan konvenab. Bondie inn fini planifie to lavi. Mo kapav dir ou, se pa zour ki ou vinn lor later, 19 out 1991, enn nome Kevin Narsoo, se mwa. Mo vinn lor later. Se pa aster la ki Bondie dir, "Hein, aster la mo al gete ki pou fer." Mo frer, mo ser, tou dimoun ki la, Bondie finn planifie tou kiksoz pou twa. Les œuvres de Dieu dan mo lavi. E so plan li meyer. Bondie inn bien planifie kiksoz dan to lavi. Trouv Bondie enn arsitek de to lavi. Se limem ki design to lavi. Li inportan ki nou konpran, pep de Dieu, ki Dieu oule fer dibien, Dieu oule fer tou kiksoz parfet. Me na pa bliye ki li dir dan so letan. Enn zafer ki inportan, lepaster ti koz lor la, lepaster Narsoo, disernman. Azordi nou viv dan lemond, dan letan tre rapid. Nou bizin take, deswit nou gagn dimoun dan lezot pei pou koz avek li. Azordi lateknolozi pe avanse, nou pe vinn pli rapid, pli vit. Azordi nou pran transpor, nou rant tre rapidman dan enn landrwa. Pep de Dieu, ena kiksoz ki ou pou gagne zordi avek sa Bondie la. Biensir, a linstan mem. Ena kiksoz ki Bondie fini planifie pou twa demin, apre demin, dan 1 an, dan 2 an, dan 3 an. Ena enn karakter, ena enn eleman ki extrememan inportan. Nou bizin disern lavolonte de Dieu. Sa kiksoz ki li finn planifie, ki tre, tre parfet. Nou bizin konn disern li dan letan ki bizin. Ayayay. Boukou de bann personn, zot pran bann desizion tre vit. Telman nou viv dan enn lavi de rapidite. Quick, speed. Ki arive, dan nou lavi spiritiel, nou rod pran bann desizion vit, vit. San mem diserne eski li lavolonte de Die. Mo frer, mo ser, se vre ki Die finn rezerv bann bonn soz pou nou. Nou bizin konn diserne. Parfwa mem nou met bann kondision avek Bondie. Segner, si mo pa gagn sa zordi la, fini. Konbien de personn finn abandone? Kifer? Azordi mo bizin gagn sa, si mo pa gagn sa la. Mo frer, mo ser, tou kiksoz finn rezerve dan letan pou twa. Enn zanfan 8 an pa kapav dir aster la li anvi marye. Ena enn letan pou li marye. Eski zot lamem? Mo krwar zot lamem, hein? Mo abitie dir li sa. Mo krwar zot lamem. Alelouya. Nou bizin konn disern lavolonte de Die. Pep de Die, toulezour, Bondie finn fini planifie. Tan ki to lor later, pa kone konbien bann ane to pou lor later. Die finn fini planifie kiksoz. Nou, nou bizin diserne. Nou, nou bizin tune. So kone, si nou pa tune, nou anvi ekout tel radio, mo pa pou dir non la live. Mo bizin met tel sif, mo bizin tune pou mo kapav gagn sa rezo la. Gagn sa, mo pa kone kouma apel sa. Mo bizin tune. Lerla ki mo pou kapav tann ki ena lor sa radio la. Nou bizin konekte, tune noumem dapre lavolonte de Die. Pou nou kapav disern lavwa de Die e ki Bondie finn rezerve pou nou. Ou kapav pe fer fas a enn sitiasion, enn moman difisil, mo frer, mo ser. Pa vedir ki ou pa pe trouv Bondie azir. Frer, mo pa pe trouv Bondie azir. Mo pa pe kone, mo pa pe trouv li pe azir. Mo met sa dan mo karne. Pa vedir kan to pa pe trouv Bondie pa pe azir, ki Bondie pa pe azir. Twa, to kapav trouv sitiasion la ankor lamem. Pa vedir ki Bondie absan la. Nou pou get sa ansam, bann lexanp. Tou paret fini, mo frer, mo ser. Tou pe paret negatif. Bondie pou fer tou kiksoz bel dan so letan. Alelouya. Eklezias 3, ou kapav lir li, verse premie. Li dir nou ena enn tan pou tou kiksoz. Ena enn letan pou tou kiksoz. Die ena bann bi. Mo le dir li bann obzektif dan to lavi. Lor later, Bondie ena boukou bann zoli plan. Alelouya. Bann zoli, zoli plan pou twa, mo frer, mo ser. Pa vedir ki to pe fer fas a enn montagn, tou inn fini. Non. Zame. Dan sa sitiasion la, pou ena kiksoz bel ki pou arive. Dan letan ki bizin. Mo le dir ou enn zafer, nou ki pe ekout sa mesaz la. Enn zafer ki extrememan inportan. Premierman, nou bizin ofer noumem a Die kouma enn sakrifis vivan. Ofer noumem. Azordi, nou trouv plis pa ofer ki ofer noumem. Ki vedir sa? Nou plis pran traka, nou plis pran sitiasion la lor nou, ki nou ofer noumem, nou dir, Segner, dan letan de Die, to pou fer kiksoz ki bel, to. Nou met konfians dan Bondie. Deziem kiksoz, se nou bizin les Lesintespri akonplir leplan de Die pou nou. Ofer noumem, premie, mo dir, a Die. Les nou inspire par le Saint-Esprit, gide par le Saint-Esprit. Le Saint-Esprit, li enn led, li enn konsolater. Les nou et dirize dan tou seki nou fer pou akonplir le plan de Dieu dan nou lavi. Amen. Alelouya. Mo krwar ki mwa avek ou, nou anvi trouv sa kiksoz bel, parfet dan nou lavi. E mo sir ki nou tou, nou bizin trouv laglwar de Dieu manifeste dan so letan ki bizin. Ena kiksoz ou kapav pa konpran. Ayo, be kifer mo pa gagn sa? Ki'nn arive? Me kan ou finn resevwar li dan letan ki bizin, ou kone ki arive? La ou dir, we, we, we. La mo ena enn tipe plis matirite. La, wi, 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 mo rant, mo resanti mo dan le plan de Dieu. Trwaziem kiksoz. Veye. Labib dir veye, priye. Sa mo veye la, se tre inportan. Kifer Bondie dir veye? Parski lediab, li pe rod tou pou detrir twa. Me twa, to bizin veye. Mo ti montre zot dan lepase, bann kikenn ki ti ekout lapredikasion lor une vie excellente. Nou ti konpran ki Bondie oule nou ena enn lavi exelant. Nou bizin veye, veye. E kan nou ti get sa mesaz la, nou ti trouve ki Labib montre nou ki lediab li koumadir enn voler. Enn voler, li vini pou kokin. Me nou, bann anfan de Dieu, nou bann kikenn ki krwar dan Zezi, veye a se ke nou pa andeor lavolonte de Dieu. Ki nou pa mank bann moman, bann bon moman, bann bonn soz ki Bondie pe azir, ki li finn swazir pou manifeste dan nou lavi. Konbien fwa ou kapav, ou dir ou al priye, apre ou dir non, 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 mo fatige la. Selman, ou pa les laser domine, ou al priye. Samem sa bann moman la, kot sa bonn soz la vini, Bondie koz avek twa. To dir, hein? Akoz samem, napa rat prezans Bondie. Ena bann bon kiksoz ki pou arive. Mem boukou bann temwagnaz nou finn antann, bann kikenn ki finn resevwar zot mirak, gerizon, delivrans dan laprezans de Dieu. Me zot dir, be, gramatin, mo ti pe dir, me mo pa pou vinn legliz. E gramatin, mo dir, mo pa pou vinn dan prezans Bondie. Lediab, li rod blok twa pou pa resevwar sa bonn soz la. Dan sa letan la. Me kikenn la finn dominn lor la. E Die finn donn li seki bizin done dan letan ki bizin. Romin 12, verse 1er, li dir nou, "Mo exhorte donc, bann frer, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant." Mo ti pe dir sa taler la. Nou bizin ofer noumem. Napa met ou volonte avan. Le sel problem ki nou trouve azordi, ki nou fini met nou volonte avan e nou atann ki sa bonn soz la vini. Cherche la volonté de Dieu. Ofer tomem kouma enn sakrifis vivan. Verse 2, li dir, napa fer kouma sa siek prezan la, me transforme dan to lintelizans, afin ki to pou kapav diserne. Si to parey kouma sa siek prezan la, prezan la plito, to pa pou kapav diserne lavolonte de Die. To parey. Me si to lwin, to sers prezans Bondie, to pou kapav diserne lavolonte de Die, ki e bon. Sa bon kiksoz ki nou pe koze la, mo frer, mo ser, Dan lavolonte de Die, dan leplan de Die, ena kiksoz ki bon. Tou dimoun dir ansam, ena kiksoz ki bon pou mwa. Agreab e parfe, li redir sa. Agreab e parfe. Bon, mo dir li souvan, pou mo rapel ou ki Bondie li fer tou kiksoz parfe dan so letan. Dan leker de lom, de bann imin, nou ena boukou de bann proze. Ena anvi marye, ena anvi travay. De lot kote, ena anvi fer bann progre. Ena petet pe atann enn zanfan. Ena pe atann enn promosion. Ena pe atann bann laport li ouver. Mo frer, mo ser, Die konn to bann proze. Me ki volonte Bondie li fer dan tousala? E mo le kapav dir ou enn zafer. To bizin marye dan letan ki bizin, dan letan de Die. Inn fini mete sa, inn fini ekrir sa, kan sa enn divi pou marye. Inn fini ekrir kan Remi pou marye. Li fini kone dan ki travay to pou ete. Li fini konn tou to plan. Nou bizin zis rod lavolonte de Die, afin ki mo rant dan letan ki bizin dan sa bann kiksoz. Mo pou exort ou pou ena konfians dan Bondie. Azordi, nou trouv bann kikenn inpasian. Mo abandone, mo relase. Parski mo pa pe trouv li pe arive. Atann, li vinn dan letan. E to kone ki pli zoli? Devan twa la, la, seki pe vini la, li meyer, li meyer, li meyer, li meyer. Zame, mo ti pe koz sa avek enn kikenn set semenn. Mo dir, zame Bondie fer twa retourn dan enn kiksoz negatif an aryer de twa. Lekontrer, li fer twa anvole. Lekontrer, li fer twa monte. Zame Bondie pou denigre twa. Zame Bondie pou degrad twa. Tann sa bien. Zame Bondie pou degrad twa dan to travay. Lekontrer, li pou elev twa. Me selman, li pou elev twa dan letan ki bizin. Amen. Alelouya. E sa travay Bondie la, mo ekrir li koumsa, sera beau. E travay Bondie la extraordiner sa. To imazinn twa, ale nou kalkil nou lavi la, hein. Bondie inn kre mwa. Bondie inn kre twa. Bondie finn permet ki to lor later dan letan ki bizin. Dan tel lane, li'nn trouv bon pou misie X vini sa lane la. Si li'nn predestinn pou to vini sa lane la, tou lane ki ena devan twa, se bann bon kiksoz ki pou arive. Dan so letan. Il y a un temps pour cela. Alelouya. Get nou get version Semeur. Sa mem verse la. Li dir nou, Bondie, Die finn fer tou kiksoz bel dan so letan. Li kontigne, li dir koumsa, il a implanté au tréfond de l'être humain le sens de l'éternité. Et pourtant, l'homme est incapable de saisir l'œuvre que Dieu accomplit du commencement à la fin. Zot konn sa verse la dan Efezien, get ki li dir? Bondie ki li fer? Odela. Zot tande sa? Bondie fer odela de seki nou panse, seki nou demande. Souvan defwa dan to lavi, to dir, "Eh, mo ti demann enn travay, Bondie fer odela. Inn donn mwa enn pli meyer." Eski zot la mem? Mo frer, mo ser, li dir pou sezir l'œuvre que Dieu accomplit du commencement à la fin. Mo toultan dir li, kan Bondie koumans enn travay, li pou terminn li zoli, zoli. Amen. Ou pe trouv enn mirak, enn komansman de mirak. Ou pe trouv enn mirak. ou pe koumans trouv enn mirak, pa vedir ou pou gout zis enn tigit de mirak la. Ou pou gout li konpletman, mo frer, mo ser. Ena enn komansman, lafin ki zoli. Lafin, se ki nou sorti plis ke vinker. Kan nou get lakreasion, eski ou kone lavi li zoli sa? Mo le dir twa, mo frer, mo ser, lavi li zoli. Parski Bondie ki donn nou sa lavi la. Si to pe ekout sa mesaz la e to pe tann ki dir lavi zoli, me twa, to trouv to lavi pa zoli, met konfians dan Zezi. To pou gout de bann bonn soz. Lakreasion. Ouver ou Labib dan Zenez premie, li koz lakreasion. Get sa, mo frer, mo ser, get kouma li zoli dan letan de Die. Bondie finn kre lesie e later, ki ti inform e vid. Vid, pena nanye. Pena form, akoz samem ki dan to lavi, tou so bann plan ena enn form deryer sa. Li finn form twa. Li gid twa. Later e lesie, li ti vid e inform. Bondie kre lesie e later. Nou trouv Bondie mintnan dir, bizin met lalimier. Lalimier swa, e lalimier ki vini? Fu. Dan letan. Get sa, get sa lord la, la, hein? Apre, Bondie dir, les mo separ teneb e lalimier. Les mo met lanwit e lezour. Ou kapav lir li lakaz, ena boukou de detay, mo pe zis pas etap par etap. Bondie koumans separ lezo. Bondie koumans fer arb, fer zanimo. Alelouya. Kan li fini fer tousala, kan li fini donn form, tou dimoun dir donn form. Avan ki ti ena, ti ena eba, ti zero, pa ti ena nanye, pa ti ena okenn form, ti anba lao. Ti vid. Li pa met lom ladan, dir, be, atann apre, lerla mo kontign. Non, li fini form tou, li fini planifie tou deza. Get sa zoli travay Bondie fer la. Li fini planifie tou. Li fini met seki bizin mete, arb pou donn frwi. Li fini met lezanimo ki la. Li fini separ seki bizin separe. Amen. Apre li dir, aster mo pou fer, faisons l'homme. Apre sa, li trouv sa Adan tro tousel, li. Li trouv Adan bizin kikenn ar li. Lerla ki arive? Li form Ev. Imazinn ou, kan Adan e Ev, dan letan ki bizin, finn vinn, finn forme, ti ena tou. Zot dakor avek mwa? Li fini planifie tou. Nou bliye sa deziem parti kot Adan e Ev dezobeir. Me mo pe koz letan de Die. Lakreasion finn koumanse par letan de Die. E ki finn koumanse, ki finn dir, mo redir, mo pou dir li souvan, li finn fer tou kitsoz bel dan so letan. Akoz samem, dan nou lavi, li pe fer kitsoz, konstrir kitsoz bel. Mazinn ou dan ou lavi kot ou'nn sorti, kot ou'nn vini. Bondie, si ou ant fami ou avek enn kikenn, tourn avek li, dir li, Bondie ena meyer kitsoz pou twa. Isi, zot pe inpe ezite dan lasal. Met konfians dan Bondie. Parfwa, to pa pou konpran kouma Bondie pou azir. Si kone a la dernie minit, ah, nou trouv sa, nou, hein? Mem dan mo lavi, mo trouv sa. Dernie minit, tou pe paret fini. Larme, tou pe paret fini. Tou pe paret negatif. Rapor pe paret negatif. Bondie, li pou azir dan so letan. E ou trouv kiksoz bon la vini. Ou trouv kiksoz parfe la vini. Sa se mo Bondie. Lapot Pol pou dir dan Romin, li finn ekrir sa. Romin 8, verse 28. Li dir, "Nous savons du reste, nou kone ki dan tou kiksoz, nou pou konkour, ki zafer? O bien." Selman, li dir pou bann kikenn ki kontan Bondie. Zot kone, dan ninport ki moman difisil ki nou fer fas, mwa avek ou, tir enn leson ladan. Kiksoz la paret negatif li, hein? Me alafin, kan to gete, tou kiksoz inn konkour o bien pou bann dimoun ki kontan Bondie. E pou bann kikenn ki finn apele, dir mo'nn apele mwa. Mwa enn dimoun spesial. Mo finn apele selon ki, kisannla? Selon so plan. So plan. Mo finn apele selon so plan. Bondie ti kone to pou pas ladan. Se pa li ki donn kiksoz negatif, se pa li ki donn maladi, me li ti kone to pou fer fas. Me li pou donn twa lafors pou sorti plis ke vinker. Alelouya. Tou kiksoz konkour o bien. Se vre, kapav ou pe fer fas ladan, pou ena enn leson ki pou tire. Ah wi, Bondie finn intervenir, Bondie finn azir. Zenez 18, mo ti koz avek ou lor la enn parti enn dimans. Zenez 18, li dir nou koumsa ki ti ena trwa viziter ki finn vinn get Abraam. E verse 7, zot rapel nou ti dir ki dan laz ki Abraam ena 90, 99 an, li galoupe ver so troupo, li pe rod sa troupo la, gete ki li kapav prepare pou manze, et cetera, et cetera. Me get ki arive, sa bann viziter la dir li koumsa, "Kot to madam ete?" Verse 9. "Où est Sarah, to madam?" Li reponn, "Elle est là, dans la tente." Enn parmi sa trwa kikenn la, li dir li, tann sa bien, pa ninport ki parol sa. Li dir, "Mo pou revinn ver twa dan sa mem lepok la. E vwasi, pou ena enn kiksoz ki diferan ki pou arive selman. E vwasi to madam pou gagn enn zanfan, enn garson." Me kan li finn dir sa, kan get leta de Abraam e Sara, li inposib. Mo krwar ou kone, li pa kiksoz nouvo la. E Sara, li finn ekout sa à l'entrée de la tente qui était derrière lui. Sa parol la, li finn vini. Me kan ou gete leta ki sa de la ete, li dir zot tre avanse an az. Sara, normalman, li pa kapav gagn zanfan. E Sara finn mem riye an elmem, get ki li dir, "Maintenant, la kot mo vie, eski mo pou ena ankor bann dezir? Mon Segner," get sa madam la kouma apel so mari, "Mon Segner." Waw, kel respe! "Mon Segner." Alelouya. Sa an pasan, sa. Interesan, Sara, to bien dir. Ale rat, "Mon Segner osi li vie." Leternel dir Abraam, kifer Sara finn riye, et cetera, et cetera. Verse 14. Li dir, pena nanye ki etonan de la par de Leternel. Napa etone seki Bondie kapav fer dan to lavi. Nou get sa taler la. Li fer odela li. Napa etone. To'nn fini, lekor la vie, nanye pa korek. Me tou zafer kapav sanze la. Napa etone. Au temps fixé. Get sa bien dan ou Labib. Dir le temps fixé, li redir sa ankor. Se enn parol ki vinn de Die. O tan fixe, mo pou vinn ver twa. Dan sa mem lepok la, Sara pou gagn enn garson. Seki Bondie inn fini promet twa, to pou gagn li. Napa strese. Napa viv dan stres, dan linkietid. Seki Bondie finn rezerve dan so letan, li pou vini. Persevere dan lapriyer, mo frer, mo ser. Persevere. To pe atann enn mirak, li pou vini dan so letan. Alelouya. Zot konn Zozef, mo pa pe dir ou kiksoz nouvo, me mo pa pe donn bann detay, nou pe zis pas lor la. Li finn gagn enn sonz konsernan so lavenir. Souvan defwa, Die kapav, li kapav montre twa ki kiksoz li finn rezerve. Li finn gagn enn sonz ki li pou arive apre. Nou pa trouv Zozef koumans dir, "E, avan zot, avan zot, mo vinn gouverner mwa." Se vre, li finn rakont sa so fami, so bann frer finn zalou. Mo le dir ou enn zafer. Mo'nn toultan dir sa, zalouzi pa kapav blok enn dimoun pou rant dan plas ki bizin. Si Bondie inn apel Zozef pou vinn gouverner, zalou kouma to anvi, ena gro poumon kouma to anvi, sa dimoun la, Zozef inn rant dan plas ki bizin. Parski plan Bondie, pa dimoun ki pou kapav defini plan Bondie. Ki zot dir, mo frer, mo ser? E zot kone, apre 20 an ki tou sa bann etap la finn arive, li finn realiz so rev. Li vinn gouverner Lezip. Bann la vann li, li vinn esklav, li gagn akizasion. Pou li ariv laba osi, pa ve dir tou so lavi ti an roz. Li finn pas dan boukou bann moman difisil, me selman Bondie finn fer bann bon kiksoz, bann kiksoz ki parfe dan so letan. Zot konn Saul de Tars, ki finn vinn lapot Pol. Li resevwar enn parol profetik ki li pou vinn enn instriman pou tous lenasion ki Bondie pou servi. Ou trouve kouma so lavi sanze. Kouma Bondie servi li. Kouma nou pe servi laparol de Die, Labib, kot lapot Pol finn dir boukou bann revelasion. Finn vinn dan so letan. Mo le dir ou enn zafer. Nonb 23, verse 19, li montre nou. Les nou ouver nou Labib. Boukou bann om de Die dan Labib, avan ki nou lir sa verse la, parey kouma mo explik ou, Zozef, mem lapot Pol, ena boukou bann om de Die, bann serviter de Die, ki Bondie finn azir dan so letan. Dan so letan. Zot kone, ou kapav finn resevwar enn profesi, me li pou ariv dan so letan. Boukou dimoun finn rat le plan de Die. Li finn gagn profesi pou li vinn enn paster, li koumans dir so paster legliz, "Avan stan, mwa ki paster aster." To gagn profesi la, dan letan la to pou vini. Dan letan la to pou pres laparol de Die. Eski zot la mem? David ti kone li pou vinn lerwa. Li ti gagn lokazion pou avoy manze sa ansien lerwa la. Li pran so plas. Me li pa finn fer li. Li bizin rant dan letan de Die. Bien inportan. Nonb 23, verse 19. Li dir, Bondie n'est point un homme pour mentir. Bondie, li pa enn Bondie pou mantir, mo frer, mo ser. Seki li'nn promet twa, li pou vinn enn realite. Ni fils d'un homme pour se repentir. Seki li dir, eski li pa pou fer li? Seki li'nn deklare, eski li zis enn deklarasion? Non, mo frer, mo ser. Bondie pou amenn twa dan nivo ki bizin. Dir avek noumem, Bondie pou amenn mwa dan nivo ki li finn rezerve. Psaume 33, verset 9. Quand il dit, la chose arrive. Ki li dir? Kan li finn dir kiksoz, kiksoz la bizin arive. Kan li finn ordone, li bizin existe li. Pena retar dan Bondie. Pena retar. Kan nou get lakreasion, nou pa trouv Bondie dir, "Ayo, mo'nn tarde, mo'nn al pran travay la enn tipe. Ena zour mo'nn santi mwa, kouma dir, enn tipe fatige, mo pa'nn resi." Non. Dan letan ki bizin, Bondie li fer li. Daniel 2, verset 21, li dir, "C'est lui qui change les temps et les circonstances." Se li ki sanz tou. Se li ki sanz tou. Mo frer, mo ser, nou pou get dan Zan 2. Mo pa pe dir ou kiksoz de nouvo, parski mo kone ki ou finn tann sa bann predikasion la, sa bann parol la. Me mo krwar ki li inportan nou rapel noumem. Nou anvi trouv sikse, nou anvi trouv enn lavi exelan, nou anvi progrese dan lavi. Me tou kiksoz ena so letan. Dan letan ki bizin. Zan 2, li montre nou dan enn maryaz. Dan enn maryaz. Dan enn maryaz. Zezi invite dan enn maryaz. Akoz sa mem ki dan ou lavi santimantal, dan ou maryaz, invit Zezi. Parski ki fer? Dan sa lavi de maryaz la, kan ena Zezi, ou pa pou koule. Li montre nou trwa zour apre, ti ena de nos a Kana. La mère de Jésus était là, et Jésus aussi invité avek so bann disip. Top sa. Get ki arive, le vin ayant manqué. La mère de Jésus li di, "Nepli ena divin." Enn mankman dan maryaz, se enn laont. E levin, li reprezant, souvan defwa, nou dir levin, se lazwa. Ena enn mank de zwa la. Ena enn mankman. Sa nou kone ki dan sa maryaz la, li kre panik. Sirtou sa dimoun ki pe marye la. Misie, madam ki fek nome, fek gagn tit misie, madam. Aster ena enn mankman, enn laont. Tou dimoun pou koze. Tou dimoun pou dir, "To pa kone twa dan sa maryaz la." Ayayay, me get ki arive. Zezi reponn. Li dir, "Ki ena ant mwa ek twa? Mon heure n'est pas encore venue." Mank divin, Zezi dir, "Mo ler, mo letan, mo ler pa ankor arive." Me so mama dir a bann serviter, "Fer tou seki li pou dir zot, li pou dir zot. Met an pratik tou seki li pou dir zot." Mintnan, ti ena sis vaz de pier, et cetera, et cetera. Get Zezi ki dir, "Ranpli sa bann delo la avek sa bann vaz la." E dir, "Ranpli ziska bor." Sa nou kone ki dan sa maryaz la, ena enn panik. Kapav bann kikenn ki la, bann invite, pe koumans koz koze ant zot, koumans koutchou-koutchou. Zot kone ki vedir koutchou-koutchou? Pa moutchou-moutchou, me koutchou-koutchou. Ki vedir sa, seki ant zot, zot pe koumans kritike petet. Ena enn panik. Me dan sa moman la, laglwar de Die pou manifeste, sa bon kiksoz la pou vinn enn realite la. Alelouya. Ranpli sa ziska bor. E aster, zot kone ki zot bizin fer? Amenn sa ver sa kikenn ki responsab di repa la. Mintnan, sa responsab de sa sware, nou kapav dir, ale, nou pran li koumsa, pou sa repa la. Li finn gout sa delo ki finn sanz an divin. Delo pena gou, divin ki ena gou, kiksoz ki sanze e koumans donn gou. Sa maryaz ki pe paret negatif, sa kiksoz bel la, o bon moman, li koumanse. Bondie koumans azir. Get ki arive. Sa delo la ki finn sanze an divin meyer. Aster responsab la mem pa pe kone, be kot sa sorti. Parski li, li responsab de sa repa la, li bizin konn tou li, hein. Me li pa pe kone. Me bann serviter, zot, zot kone ki'nn arive. Mintnan, get ki arive. Bann apel lepou. Dir li enn zafer. Tou dimoun servi dabor le bon vin. Me twa ki arive apre ki to servi sa? Nou trouve verse 11, se premie mirak ki Bondie fer, ki Zezi fer. Li manifeste so laglwar. Dir li manifeste so laglwar. E so bann disip koumans, zot krwar dan li. Mo frer, mo ser, dan letan ki bizin, sa bonn soz la, kiksoz parfet la finn rantre. Imazinn ou, dimoun pe koumans dir, maryaz la, ayo, la, la, e nou ale, pa pe gagn, e tou inn fini, zot pa'nn fer enn bon planning. Lamem ki bon, Zezi azir, so laglwar manifeste, kiksoz ki bonn la vini. Amen. Mo ti a kontan ou dir amen. Alelouya. La kot pena gou, Zezi li donn twa gou. Mo frer, mo ser, Psaume 37, verset 7, li dir, "Garde le silence devant l'Éternel et continue espère en lui." Napa pas letan pou mirmire. Napa pas letan pou dir, "Hein, Bondie to kontan lot la la plis ki mwa. Ayo, lot la la inn aste tel kiksoz, mo osi mo bizin aste. Ayo, lot la la inn rant dan tel plan, mo osi parey. Tel dimoun pe fer sa, mo osi mo bizin fer parey. Li'nn aste sa, mo osi mo bizin montre li mo pou aste plis ki li." Cherche la volonté de Dieu. Napa erite. Garde le silence devant l'Éternel. E li dir twa ladan, dan sa mem verse la, napa erite kont bann kikenn ki pe reisi. E mem bann kikenn ki pe fer bann move kiksoz. Enn kiksoz kapav pe fer mesanste kont twa. Ah wi. Garde le silence. Silans pa ve dir, "Eh, li dominn lor mwa." Non. To konfians dan Bondie. Segner, to konn tou kiksoz, twa. Segner, to konn tou kiksoz. Plan devan mwa, to konn tou kiksoz. To ti kone mo pou pas ladan. Amen. Nou ti kone nou pou pas ladan. To ti kone nou pou pas ladan plito. Mo met konfians dan Bondie. Mo servi Bondie plis. Mo priye plis. Ki sa dir? Alelouya. Mo donn mo lavi, kouma nou dir taler la. Enn lakle ki inportan pou trouv sa bann bonn soz arive, se lapasians. Si ou mank enn tipe pasians, demann Bondie. Enn fri de Lespri dan Galat 5, verse 22. Li dir, "Mais le fruit de l'Esprit, c'est l'amour, la joie, la paix et la patience." Li dir ladan lapasians. Rezilta di Sintespri dan nou lavi, c'est l'amour, c'est la joie, c'est la paix, et tant d'autres, hein, li donn enn lalis. C'est aussi la patience. Azordi, pasians. Kan, Segner? Kan? Ziska kan? Fode pa nou rete. Nou ena pasians, mo frer, mo ser. Die konn tou kiksoz. Jacques 1, verset 2. Li dir, mes frères, regarde bann eprev, li dir, les diverses épreuves devant toi. Get sa kouma enn size de zwa. Sa bann eprev la, to kone kifer to bizin get li dan enn size de zwa? Parski to pou sorti ladan. E kan to pou sorti ladan, to pli for dan lafwa. Ninport ki kiksoz to pe fer fas, to pe expoze. Trouv sa bann eprev la. Napa les sa sitiasion la viv, to les twa viv dan tristes. Gard to lazwa. Parski verse 3, li montre nou ki leprev de to lafwa, li pou prodwir lapasians. Ah, tan ki mo pa trouv li, tan ki nou pa trouv li, nou pou kontign krwar, nou pou kontign krwar, nou pou kontign krwar. Ninport ki ler sa, ninport ki ler, bam, mirak la vini. Akoz sa mem, fode pa nou lwin avek prezans Bondie. Mo pa konpran, mwa. Mo pa konpran sa. Mo pa konpran kouma enn kikenn, apre pa komie mwa, komie bann ane, li pas so letan plis deor ki dan prezans Bondie. Non, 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 mo pa konpran sa. E zame mo pou konpran sa. E li dir li dan volonte Bondie. Il faut que la patience accomplisse parfaitement son œuvre. Lapasians pou akonplir parfetman, li dir, so bann ev. Afin ki to vinn bann kikenn ki parfe e ki akonplir, san ki to fayir dan rien. E li dir, verse 5, si to mank sazes, demann a Die, sinpleman e san repros, e li pou donn twa, et cetera, et cetera. E li dir, fode pa nou vinn bann kikenn ki inkonstan. Nou bizin bann kikenn ki vreman pran bann desizion ki bizin. Bann desizion ki bizin. Psaume 34, verset 20. Tann sa bien. Li dir, le malheur, li atteint souvent le juste. Le juste, se ki? Se bann kikenn ki zistifie. Bann kikenn ki finn aksepte de Die. Bondie pa finn get twa parski to nom, li finn aksepte twa. Zame Bondie finn dir, mo pa pou aksepte twa parski to erer. Non, li zistifie twa, li aksepte twa tel kouma to ete. Kouma to ete, Bondie aksepte twa. Li donn twa lamour. E dir le malheur plutôt atteint souvent le juste. Kapav ena kiksoz ki maler pe paret pe vini. Me, mo ti a kontan ou dir, me, Leternel, li pou delivre twa. Li dir touzour, touzour, touzour. Li pou tir twa ladan. To pa tousel. Alelouya. Wi, li pe paret negatif, me Leternel pou delivre twa, pou tir twa ladan. Alelouya, alelouya, alelouya. Exode 3, verse 1er. Mo krwar ki ou konn Moiz. Lavi de Moiz extraordiner sa. Kouma Bondie apel li dan letan ki bizin. Sa mem Moiz la ti bizin mor sa. Depi so nesans mem, li ti bizin fini, parski ti ena lalwa. E kouma Bondie extraordiner sa, bon la. Extraordiner sa. Dan letan ki bizin, nou trouve bann bonn soz pe arive. Moiz pe pert le troupo dan Exode 3, verse 1er, de so boper. Bon garson, bon zann. Moiz pe pert le troupo de son boper. Moiz finn amenn letroupo deyer ledezer. Lanz de Leternel finn aparet dan enn flam de fe. E omilie d'enn bwison, Moiz pe gete, e vwasi li trouv sa bwison la pe pran dife. Me selman zot kone ki arive? Sa bwison la, sa dife la pa pe bril. Parski kan ena dife, bizin pe bril, sirtou enn bwison. Sa ler la, Moiz pa dir li'nn per ou li galoupe ale, li'nn anvi gete se kwa sa. Moiz dir, li detourn li pou vwar quelle est cette grande vision e poukwa le bwison pa pe konsime. Se dan Exode 3. Get ki arive. Bondie apel omilie de sa bwison la Moiz. Get ki li dir, li apel Moiz. E mo kontan ki Moiz, li dir, "Me voici. Me voici." Alelouya. E Bondie dir li koumsa, "Pa apros isi kouma to ete la, avek to sosir, to soulie." Sa la kone ki nou sosir, li mars dan ninport ki plas, lor ros, lor later. E dir sa plas la, kot to ete la, se enn later sint. Tir to soulie. Akoz samem ki kan nou rant dan prezans Bondie, tou bann kiksoz ki petet taler ou finn fer enn koler, taler la ou finn fer enn koler, me rant dan prezans Bondie, bliye tousala. Dir Bondie, pardonn nou pou sa. Tir tou kiksoz ki paret pa aksepte dan prezans Bondie. Kontigne, kontigne. E Leternel finn dir, "Mo finn trouv soufrans de mon pep an Ezip. Mo tann bann-la kriye. Mo trouv bann-la pe pous bann kri. Mo trouv zot douler. E mwa, mo finn vini pou delivre zot." Me enn zafer, ekout mwa bien. Moiz, mo pou servi twa, mo pou avoy twa. E to bizin tir sa pep la. Mintnan Moiz dir, "Mwa?" Bondie dir, "Wi, twa." Ki dan letan de Die, Bondie servi Moiz pou al delivre enn pep ki Bondie finn trouv zot soufrans. Dan letan de Die, Moiz finn anvwaye. E li dir, Bondie dir li, verse 12, "Mo avek twa. Partou kot to ete, mo pou avek twa." E Moiz finn ale. Nou trouv Bondie finn servi Moiz dan bann gran dimansion. Li finn gid lepep, li finn koz avek lepep. Li pe amenn zot kot ti bizin ale. Me get ki arive. Dan Nonb 20, li montre nou sa. Bondie koz avek Moiz, dir li koumsa, "Koz avek sa rose la pou gagn delo." Moiz, dan so koler, li mem dir sa pep la rebel. Dan so koler, li pran so baton, li tap lor sa ros la. Bondie ti dir li koze, me li, li pran so baton. Get sa, Bondie finn apel li. Dan letan ki bizin, li pe rantre. Dan letan ki bizin, li pe akonplir seki bizin akonplir. Li finn amenn lepep, li finn pran boukou pasians avek sa pep la. Li vini, li vini, li vini. Get ki arive, mo frer, mo ser. Li pas dan bann moman difisil, li vini mem la. Me dan la dernie minit, sa mem Moiz la pa resi rantre. Kifer? Parski ena enn letan pou tou kiksoz. Bondie ti dir li fer A, li fer B. Eski zot la mem, pep de Die? Akoz sa mem nou bizin obeir tan ki nou lor later. Ou kapav tou sa bann ane la ou finn ekout Bondie, tou sa bann ane la ou finn trouv Bondie azir, mem a la dernie minit, ekout lavolonte Bondie. Permet ki letan de Die ki manifeste. Mo pou dir ou enn karakter, enn lot lakle ankor. Mo pou dir ou azordi. Ou bizin remersie Bondie dan tou kiksoz. Remersie Bondie dan tou kiksoz. Pas letan pou dir mersi Bondie ki ou lor later. Mersi Bondie ki ou ena enn travay. Mersi Bondie ki ou ena tou zafer, remersie Bondie. Remersie Bondie. Ou pou trouv laport ouver dan ou lavi. Pas letan pou dir mersi Bondie. Segner, mersi pou sa travay ki to'nn donn mwa la, me mo kone to pou donn mwa enn meyer. Segner, mersi, to'nn donn mwa sa zanfan la. Segner, mo remersie twa ki to pou azir dan so lavi. Enn fwa, ti ena enn lafoul, dan Zan 6, li montre nou. Enn lafoul ki la. Zezi pe koz avek sa lafoul la. Me ki ti arive? Zezi, li nouri sa lafoul la, e kan ou get sa, ti ena zis sink dipin, de pwason. Zis sink dipin, de pwason. Ou kone sa? Enn lafoul, li nouri 5000 om, san konte zanfan, san konte madam. Enn lafoul ki la. Pa ti ena kikenn, enn catering ki la, non. Dan sa lafoul la, ti ena zis sink dipin, de pwason. Verse 11, Zezi finn pran sa sink dipin, de pwason la. Ki li fer? Li rann gras. E li rann gras, distribie. Miltiplikasion. E mo kontan li dir, il leur donna de même des poissons, autant qu'il en voulut. Komie to anvi manze? Ena ki pou manz trwa, kat, sink, depan groser. Ena ki pou manz lamwatie, komie to le. Bondie, li fer tou kiksoz bel, parfe dan so letan. Remersie Bondie. Pas letan pou remersie Bondie. Ena enn verse dan Labib, li dir nou koumsa, Abakik 2, verse 3, elle est en chemin. Si la promesse tarde, atann li. E mo kontan li dir, pa zis atann, pa zis atann, pa zis atann. Kontign atann, kontign atann, kontign atann. Non! Li lor semin, li pe vini. Ou deza telefonn enn kikenn, ou invit li. 8 er, li ti bizin vini. 8 er 15, li pankor vini. Kan to koz ar li, to dir li, kot to ete? Mo an semin, mo pe vini. Ki vedir, to kone li pe vini la. E si li pe tarde ankor, to dir li pe vini la. Li lor semin, li pe vini. Si lapromes pe tarde, atann li. E mo kontan, li dir, elle s'accomplira, c'est certain. Li pou akonplir. Amen. La famille de Dieu. Bann kikenn ki finn antann sa mesaz la zordi. Sa Bondie ki nou servi la, li fer bann bonn soz pou nou dan so letan. Fer tou pou konekte avek sa Bondie la. Parski sak segonn, sak minit, sak lane, sak mwa, li ena bann kiksoz ki li fini planifie. Nou bizin rant dan sa plan la. Zot kone, fer koumadir mo finn fer enn plan la pou ariv laba, mo dir, ale, rat vandredi, mo pou ariv laba. Me si ant mo pe vir dan gos, mo pe get enn tipe dan gos, enn ti moman, enn tipe dan drwat, me ki pou arive? Mo pou tarde pou rant dan mo destinasion. Boukou de fwa nou finn tarde. Me ou kapav raset letan. Rekonekte. Remars dan sa semin de Die la. Dan plan Bondie. E ou rant dan ou destinasion ki bizin. Dieu fait tou kitsoz bel dan so letan. Li fer kitsoz ki bonn, parfe dan so letan. Dan lot version ki nou ti gete la, au bon moment. Si ou finn ekout sa mesaz la, kontign krwar dan Bondie. Ena konfians dan Bondie. Si ou enn nouvo, enn nouvel ki finn antann ki Bondie kapav fer kitsoz parfe pou ou, aksepte sa Bondie la. Li vreman enn plezir, li enn lazwa pou invit ou. Si ou anvi gagn kontak avek nou, lor Facebook mem, ou kapav avoy enn mesaz. Nou pou revinn ver ou. Nou pou koz avek ou de la parole de Dieu. Sinon, ou kapav vinn zwenn nou. La grande famille de Dieu, bann kikenn ki finn aksepte sa Bondie la. Li pou akeyir ou avek lazwa. Nou LVD de Curepipe, lari Leklezio. Li pa difisil. Ou vini. E ou pou trouv ankor pli gran kitsoz arive dan ou lavi. Amen. Mo ti a kontan ki ou resevwar sa lapriyer la kot ou ete. Ferm ou lizie. Net pans seki Bondie kapav fer dan ou lavi. Fixe ou regar lor Bondie. Fixe ou regar lor Zezi. Fixe ou regar lor Zezi ki Toupwisan. Kan ou pe ferm ou lizie, pans sa Bondie ki kapav fer tou kitsoz ki bel la. Petet aster la, la, ou pe fer fas a enn sitiasion ki extra for. Kapav lamaladi, bann det, bann problem. Ou pe resanti enn stres, enn inkietid. Ferm ou lizie. Trouv Bondie pe azir. Segner, to intervenir se swar, Papa. Mersi pou ta parol ki ansegn nou, ki konvink nou. Papa, mo remersie twa ki to finn permet nou dekouver ankor ki to fer kiksoz bel dan so letan. Bann kikenn ki dan zot lakaz, bann kikenn ki pe ekout nou, Papa. Mo priye twa, to azir mintnan mem. Permet ki lasirans de Die li dan zot lavi, Papa. Ki zot kapav resevwar lasirans pou fer fas bann sitiasion. Wi, Papa. Ki to pe azir dan letan ki bizin. To fini planifie tou kiksoz. To fini planifie nou lanwit. To fini planifie bann zour devan nou. Se bann zour meyer, Papa. Mem bann eprev ki nou fer fas, Papa. Me le plan de Die, nou pou sorti plis ki vinker, Papa. O bon moman, nou trouv to lame pwisant ki azir, ki ranvers bann rapor negatif, ki ranvers sa bann move nouvel la. Papa, tous lavi de bann kikenn, Papa. Permet ki nou al de glwar an glwar, de viktwar an viktwar. Permet ki nou rant dan to plan, Segner. Nou pran larezolision se swar pou res dan le plan de Die, la volonte de Die. Alelouya. Nou kone ki to pa absan. Nou kone, Segner, ki to touzour fidel avek nou. To fini, Segner, to fini plan tou, Papa. Kan to koumans enn travay dan nou lavi, dan nou fami, dan nou travay, dan nou biznes, to koumans enn travay e to terminn li avek sikse pou to laglwar, Papa. Alelouya, alelouya, alelouya. To pa enn om pou mantir, non, Segner. Seki to finn promet mo bann frer, mo bann ser, to pou akonplir li, Segner. To'nn fini dir, kiksoz la li vinn enn realite. Se twa ki sanz letan, se twa ki sanz bann kiksoz negatif. Papa, bann kikenn ki dekouraze, Segner, sanz sa dekourazman la. E se swar zot et ankouraze, Papa. Oh, mersi, Segner. To lape, to lazwa, Segner. Le maler, li kapav atenn le pep de Dieu. Me enn zafer, Papa, nou kone tomem Leternel ki tir nou ladan, ki delivre nou, nou delivre pou touzour. Nou remersie twa, Papa. Nou remersie twa, Papa. Si promes la, li pe paret pe tarde, Papa, me nou kone, Segner, nou pou atann avek pasians, nou pou atann avek perseverans, e nou pou trouv li akonpli o nom de Zezi. Alelouya, alelouya. Amen. Gard ou lazwa. Kontign ador Lesegner si ou bizin adore. E nou pou sant sa san la ankor enn fwa. Mo bien kontan ki nou resi partaz laparol de Die avek ou. E kontign fidel avek sa Bondie la. Lesegner beni zot. Amen. Alléluia. Tu es digne de gloire, de tout honneur. Nous élevons ton nom au-dessus de toutes choses. Tu es digne de gloire, de tout honneur. Nous élevons ton nom au-dessus de toutes choses. Tu es Dieu, tu fais des choses merveilleuses. T'es incomparable. Tu es admirable. Tu es grand. Tu fais des choses puissantes. T'es incomparable. Tu es admirable. Tu es Dieu. Tu fais des choses merveilleuses. T'es incomparable, Jésus. Tu es admirable. Tu es grand. Tu fais des choses puissantes.